Din chwngno je Maharaj no busukbar mane central o Delhi o ringwi agreement khenani kok tongmani je sal kwlawma chwng naisingwi tongkha. Kintu borok chwngno thwngwi tongkha, politics khai tongkha. Aboni bai chini bubagra uansuk naikha, ekmatro chini upai tamo wngnai, Tiprasarokni hampanda tamo wngnai, Tiprasarokni bobisot tamo wngnai, ebong Tiprasarokni chini next generation ni bobisot no chinta khe no chini bubagra bo decision malakha. Bong thwiya sak jorani mane chaya nungyawi no thangsinai, Tiprasarok bai bong fight khenai, je bini sak, bini rangma tong sanga abo hai khe bong joto no saklai rikha, abo hai no tini o chwng ma phaikha o jaga o hathai kotoro, oro phaiye chini strike, chini onnoson khaiye borok chwng pura road block khaiye no boro chwng tonglainai. Joto Tiprasa rokno kusung kusung mane chang chang tongnai Tiprasa rokno chwng koyo, chwng bai phaidi, chwng bai support, chwngno support khedi, Maharaj ni uansukmo thansa ni maidhomo joto phai Maharaj no nangkuk phaidi. Ang abono koyo joto Tiprasa song song tongnai rokno chwng phaidi, chini maithai no, chini odhikar no chwngbo ganatantrik bhabe democracy way o chwng andolon khei chwng chini maithai no chwng dabi khailanai. Abono chini mul uddesho wngkha. Army joto chini Tiprasa rokno chwng koinai je oro sudu chwng Tipra Motha party ya, joto jekuno party pho kheto, nini bobisot tamo wngnai, nini future tamo wngnai, nini generation tamo wngnai, abono uansukye chwng samung ma tanglainai. Ami chwng kehani against o ya, chini maithai no, chini odhikar no chwng saiye chwng malanai, abo se chini uansukmung. Army Maharaj chini jotoni bupha, jotoni guardian, chini Maharaj, jotoni khasuksa, bo chini bagwi belai kosto bo wngkha. Bini sak sori rokno chwng naiye, chwngbo bari khe bwkhao dukho khe wngkha tongo. Tamo himale tini Rajbari o bung kahama khe tongmaimo jaga o. Bodima lama rok phaiye bung chaya nungya wngkha. Belai khe dukho ma kwma. Ang Tiprasa rokno koyo. Phai phaidi Maharaj no nangkuk suno hambai. Chwng jotono saimano o jorao belai khe Tripura o uanalaijak tei naisinglaijak. Tini chwng nukha chini Tipra Motha, chini bubagrani twidulma bai chwng prai ek bosor hai wng thangkha chini talk cholaimani. Ang nije khud a jaga involve tongo. Kintu abono no chwng tini belai kheno ma uansogo. Hai je public leader hisabe gwi ang saimano, nok joto sigo, ang to BJP bai 5 bosor bo tongwi phaikha, thansa khlai samung tangkha, alliance lo. Tini obono chwng, tini oro Tripura ni hasteni, chini je borok buddhijibi, gyani guni borok rok, tei sikla, chini public, chini youth, jotono uansuk thai. Chini Tripura hasteni birman, Tripura hasteni chini manthai sokthai, takhwno chwng manya kho. Abono twi chwng belai uanalaijak. Plus chwng nukha je BJP sorkar phaimani pore ono, swmai tangmani pore ono, a dinono chini Home Minister chwngno ringkha. Second time jokhon BJP IPFT sorkar chakha, tei waisa second term. Swmai tangmani a dinono chwngno borok ringkha. Khud aphro chini Home Minister borom gwnang Amit Shah, Sambit Patra borok phaijak. Hwnkhe chwngno borok Tripura State Guest House o ringkha. Joto chini elected MLA, tei chini senior leader chwng thang malaikha. Aphro prai ek bosor wngwi thangkha. Aphro bo salango je boni bukhuk bai salango, chwng joto sigo nugo, joto media o kajak, Home Minister khud a jaga tongo, Sambit Patra tongo, tei kwbangma neta tongo, BJP ni top leader rok. Borok salango je Tipra Mothani naimani manthai soktai demand no chwng consider khlainai. Tei chwng abo tei chwng kaisa interlocutor chwng chongnai, chongwi chwng salainai. Chwng saya, borok nijeno sao. Khud Home Minister tei BJP ni sisho neta rokno o kok chwngno salango. Obo prai 1 bosor kai thangkha. Chwng sio. Kintu tabuk porjonto abo samung implement wngya kho. Abono chwng uanao. Chini experience obono sao je chwng 2018 o, 2017 ang muitu mano. 2017 o no chwng jokhon IPFT ang tongphuru, abo chwng montri ya kho. Chwng 2017 o Delhi thanglaikha, election swkang. Aphuru no kaisa committee khajak kha. Abo joto sai mano. Abo 2017 ni kok. Aphuru khai Home Minister tongo Rajnath Singh. Ang je khud tongo, Modi ji bai chwng abo Prime Minister hwnkhe ni Narendra Modi, bo bai chwng malaikha. Tei Home Minister Rajnath Singh, bo bai chwng malaikha. Aphuru Himanta Biswa Sarma bo tongo. Chwngno lead khlainai khai Himanta Biswa Sarma no aphuru. Aphuru bo tongo je chini agreement khaijak tongo, kaisa committee khlaikha borok, chwng to sai mano, High Level Modality Committee. Subject hwnkhe socio-economic, political and cultural issue no twiwi kaisa committee khajak kha. Abo under the Home Ministry, Govt of India. Tei a committee ni chairman tongo. Aborok Tripura o phaikha. 3-4 mas ni pore khe bo Tripura phaikha. Tripura bai kaisa hearing kha jaga. Ni secretariat o chwng abo tongo. Ang as a minister. Jotto political party bai tei NGOs bai a committee, high level committee malaikha. Including Congress, BJP, Janajati Morcha tongo, IPFT, INPT aphuru tongkho. Hai kwbangma NGO rok bai borok malaiwi borok kaisa presentation nakha. Aphuru ang tabuk muitu mano. Chini boktoi borok kok sakha, meeting khaikha, joto political party bai different different way borok meeting khlaikha, memorandum yachakkha. Chwng khakamani ekta kisu wngwi thangnai. A committee hoite kaisa chwng report mannai ba chwng feedback mannai. O kok chwng uansukmani. Phiyaba 1 bosor lai thangkha, 2 bosor lai thangkha, second time borok phaiphikha. Abo muitu second time chwng meeting khlaikha. A notification tongo, ano tabuk kagoj tongo. Within 90 days, tar mane 3 mas bisingo abo report rwna kok. That high level committee report will be submitted within 90 days. Hai khe rijak. Kintu 90 lai thangkha, bisa bisi lai thangkha. Last moment khe ang Delhi thangwi sakha, a committee tamo wngkha. Aboni report, aboni feedback chwng naigo. Ang nije khud Amit Shah bai prai pas soi bar malaikha. Tei Home Secretary malaikha. Ang thangkhe, Delhi thangkhe kus khai abono. A committee tamo wngkha. Aboni feedback, aboni outcome chwngno phunukdi. Kini borok bo phunukya. Abo khe ani experience ang kok sao. Hwnkhe pathor lai thangkha. A committee tabo kunu kus kwrwi kha. Non existent. A report bo riliya, a committee bo tei, a committee ni activities bo kwrwi kha. Abo khe ani past experience for the last 5 years. Tar mane chwng omono uansuk thai je BJP rok chini mung tamo borok khaka. State government as well as leader of BJP tei central ni ang khako borok they are not serious. Chini dukho kosto borok saimaya. Chwng je kwsa sajakmani, chwng je muchukmani, chini pain, agony, chini aspiration, abono borok serious khe khakaya. Teibo tini ang omono sama sanai. Chini Sambit Patra bai ang nije malaikha. Ang onek bar malaikha bo bai. Ang bono onek kok sakha. Tiprani basic requirement. Chwng tangwi regional party ma khlai. Bo ano onek bar sakha, Jamatia, nwng hai borok, chwng samung nango, nwng BJP hapdi. Ano bo sakha. Aphuru sakha, ang BJP hanani muchugo, Congress hanani muchugo, tamo National Party khai muchungnai ba. Jekho National Party khai khe abo aram, chwng sai mano. Kuno chinta kwrwi, kuno burden kwrwi, kuno rang puisani obab kwrwi, chwng kaham khe samung tang mano. Phiya ba, ang bono sakha, ani basic requirement, ani primary issue je nang abo se chwng maya kho, ang bono sakha. Ang bono prai 1 ghonta hai kok sakha waisa. Chini basic requirement tamo ba, chini land. Bo wanajak kha a jorao. Ang kha o chini oroni Jonojati Morcha BJP neta rok abo hai kok saya na. Borok sebo sarak ya ang sai mano. Aphuru ang IPFT minister, ang Sambit Patra no onek kok sakha. Bo wanajak kha, ari, abo chwng sai maya. Especially ang land issue sakha, land issue sakha. Land tabuk phano Tiprasa rokni yago bumung kwrwi, allotment kwrwi. Chwng salaio, chwng Bhumiputro, chwng hani bwsa. We are son of soil. But still, land issue is very serious. Tabuk phano chini borokni, Tiprasa rokni jagani bumung kwrwi, land registration khaijak ya. Ang including myself sakha. Aphuru bono sakha, including myself, ang khe minister, ani puncha jaga kwrwi sakha. Not a piece of land ani bumung kwrwi. Ani babani tong thik no. Ani babani jaga tong, hatai tongo. Prai 30 kani hai tongo, hatai tongo babani. Kheto tongo babani. Kintu till today ang bono sakha, ani pointo se bumung khaijak ya. Chini babu song khai aswk sithaya. Office alok rok thangya, boni bagwi ani babu thwi thangkha, bo bumung khailang maliya. For the last 50, 60 years wng aro tongmani. Chini hathai lungga tak phano bumung kwrwi khas. Baksa baksa forest, baksa khas khe tongo he borok sakha. Ang khud omo hai buktu bukhi. Chini jaga kwrwi. Omo hai 60, 70% Tiprasa poribar. Tak phano bo nok thaini bumung kwrwi, bono jagani bumung kwrwi. This is a big issue, sir. Aphuru bono jakha hari, why then government not doing anything? And for the last 25 years, CPM sarkar kunu khailang liya. For the last 5 years, chwng thangkha tabuk chini BJP IPFT sarkar kunu khailang liya. A issue rok kebo serious khe naiya. Neither state government, neither leader, aborok serious khe naiya. Abo kok sakha. Unemployed kok sakha bono. So these are all burning issues. Ta hajar hajar backlog post tini tongo. Aphuru sakha, 25, 30 hajar backlog post. Abo chini khatijak manthai. Aborok mangbo chinta khaijak ya. Hingke omo hai kwbangma problem twi no, we are compelled, chwng bad dongwi ma sakha, chwng statehood dabi ma khaikha. Separate state kok ma sakha. Greater Tipraland kok ma sakha. Because of this, these are the chini basic issues no chwng khaijak ya. Chini dabi rok mai abo sakha. Hingke abo wanajak kha. Ei obo hai rok. Hingke abo wngno chwng tini, chini ang tei kok mani kok sakha. Abo sibiya. Why our youth, educated youth chwng sakha. Aphuru bono sakha. Tangwi ugroponthi ma thangba. We have lot of insurgency group in now. NLF tongo, ATF tongo, why? Why our youth took arms struggle? A kono bar bono sakha. Why our youth, educated youth, osikito ya. Jeta thangnai rok, ugroponthi thangnai rok, borok khe nwng sakha, osikito, ang sakha. Borok highly educated. Tangwi borok ma thangkha ba. Obo hai khe ang Sambit Patra no bujok sakha. Aphuru bo onek serious khe khna kha. Ei obo hai rok. Chini je basic requirement chwng maya, aboni bagwi there is no question, ang sakha, to join national party. Whether Congress, BJP, CPM, they are all national party. Borok bar bar sakha, nwng bo hapdi BJP go hwnwi. Ang sakha hapya. Biplab Deb, ani colleague, bo ano onek bar success khlaikha. Ang aphuru no, ang buino saya. Sir, je bwskango strike nani thangwi tongo, phiyaba lukurok kwbangma tabuk swngmung je laithanai IPFT o je lama kasuphuru o je tini Tipraland mankha hinwi bwsalaima hai, tabuk bo obo hai wngnani bagwi wngno hinwi lukurok uanajagwi tongo. Aborok le nwng tamo kok sana muchung ki, bubagra miya horo je thangmani, Bhubaneswar thangmani o kunu borok bai bo bahai ni thani koktwma rok tong, tamni bagwi ma thangna, borok tamni bagwi ringkha, aborok no twibo lukurok no kesa khe. Chini tak chini burning issues ba chini current issues. Chwng Maharaja Bubagra phaimani pore o chwng meeting laikha no saimano. Chwng meeting o salaikha. Chini joto MLA tongo, EM tongo, MDC tongo, chini senior leader tongo. Nong nukha chwng mane court o kok salaikha, aro chwng salaikha. Chwng ekta kisa ma khlaisinai. Chwng BJP bai talk khlaimani 1 bosor lai thangkha. Taphano borok abono implement khlaiya. Chwng chini experience tongo. Chini decision abo to party decision, sudu bubagra saichung ya. Chwng kha kha chini commitment. Ba chini Tipra Motha je standpoint samani, without written assurance, chwng kuno chini compromise khlaiya. Hon chini standpoint. Tini o written hwnmano khe chini bo obono chwng hede rakha. Ang soito kok ma sanai. Chwng IPFT khaiphuru bahini chwng kuno written chwng najakliya. Verbally kok salaikha, kok bai salaikha, kintu ar kuno written kwrwi. Chini je jokhon tei high level committee khaiphuru, kuno chini aro chukti khlaijakya. Abo tabang sai sai kok ma sao. Borok saka chwng, borokno hai hai khlainai, hai khlainai. Borok chwngno kaisa committee khlai phunukkha. Kintu aro both parties aro agreement khaijakya. Abo chini mistake. Chini IPFT ni obo mistake. Chwng both party soi khai nangmani. Chini party plus BJP hai khe ba government. Omo hai accord hwn tengka je abo accord hwn. Obo accord chwng khaijakya. Obo se chini mistake. Hwnkhe chwng borokno kok satokliya. Borok committee khlai phunukha, hai khainai, hai khainai. So bukhuk bai kok sasigo, kintu aro borok abo chini mistake ni bagwi chwng saka, chwngno written ma rwnai. Tini khwna jekho ready, kintu chwng rinai, obo hai assurance khai kok. Non dabi no chwng gosakha, chwng rinai hinwi, kaisa written ma rinai. Obo hai chwng sano tabuk. A bagwi chini standpoint, tabuk phano to nok saimano Tipra Motha, tabuk phano onek kwrak. Chini 13 jon MLA tongo, chini strong leader tongo. Tripura rajyo o joto saimano chini Tipra Mothani party no chini maximum chini competent leader tongo, chini capable leader tongo chini, chini kono wanana kwrwi, including chini Bubagra. Jotono public bisas khlaio. Tini chwng nukha chini jokhon te Bubagra bo declare khlaikha, bo dojjo onek boru soikha, nok joto saimano. Boni sori hamya twi bo sapung hopung gurigo samung khai tongo, bobo onek upset wngwi tongo. Ang ekta kisu kwlangnai chini Tiprasani bagwi. Obo bar bar sai tongo. Kintu bono somehow borok, chwngno borok, tamo sanai play khlaima hai wng tongkha. Abo chwng realize khaikha je 1 bosor wngwi bahaino borok kono kaisa chwngno thik borok kaisa kok saya kho. Rwnai, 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 obo hai kaisa kok sai tongo, kok kaham kaham sai tongo, kintu bastobo borok hai khlai kho. Chwng obo kok saka, uswk ang thango, Delhi thango. Tini chwng omo ma sanai je chini Tiprasa rokni je obosta belai hamya. Chwng nirok Nagaland bai compare ta khlai di, Manipur bai compare ta khlai di, Assam bai compare ta khlai di. Chini situation hwnkhe belai pathetic. Ang abo kok saka, Mishra no kok saka. If we compare with Manipur, Nagaland, Assam, Meghalaya, Tripura, we are not same. Our situation, that is not same. Abo to kok saka bono. For Nagaland, what is the problem? Their own people are running the government. Naga itself is the chief minister. But in Tripura, situation is different. Why you always compare with the Nagaland, Manipur, Mizoram? No. Tripura situation is different. Ei omare chwng bono kok ma sakha. Kintu borok sob somoi no Naga ni kok sao, Manipuri kok sao. Borok bai chwngno compare khlaiwi chini je manthai sokthai delay wngwi tongo. Abo kaisa different, abo kaisa issue tongo. Boni bagwi chwng tini stand point manakha Maharaj court ni je bo ma wansukha, chwng teisa aggressive movement chwng ma khlainai. Chwng aggressive movement khlaimaya wngkhai borok chwngno serious khe naliya. Aboni bagwino chwng tini ma salaikha, chwng bubagrano ma koikha, chwng teisa strong step ma nasinai. Aboni bagwino bo tini wansukha, chwng ta serious step ma nanai, bo hunger strike tongnai hinwi bo nijino sakha. Chini bo jokhon te press conference khai phuru ang nije bo tongo, bo belai emotional. Chini bubagra khe belai bwkha kwlai, belai bwkha norom. Bo kok sakha khe bo muktwi phai thango. Ang bo haino ang ba miya phuru onek dukhu nangkha. Hwnkhe obo hai khlaiwi chini bubagrano onek borok advantage nao, sujug nao ang je buchimani. Ang to bubagra bai tabukni simi ya, bo chwrai phuru ang bono sinio. Jokhon bubagra class 6, 7 porai tongo, aphuru ang bai malaijak, ang sinio bono. Bo belai bwkha kwlaini bagwi borok rok bono sujug nao. Ang free frank kok ma sao. Hwnkhe jokhon te bo declare khaikha, hwnkhe no chini borok belai kheno uanajakha. Chwng esa belai khe ang uanakha. Hwnkhe no bo press conference khaikha. Khaimani pore o chini Delhi kapaikha, Guwahati rogo chwng kwbangma kok sahojakkha. Hwnkhe miya phuru ang je khud tongo aphuru, aphuru bo hothat khe phone call makha, chini Sambit Patra, chini spokesperson, national spokesperson BJP ni, tei bo North East in charge. Bo bono sakha, bubagrano sakha, nwng kisa ani oro phaidi, chwng kok salainai. Nwng bai kok salainai, important issue twi kok salainai, nwng se phaibai khe chao, hwnwi bono request khaikha. Hwnkhe ang khana aro chini A K Mishra bo tongnai, hwnkhe chwng kisa kok salainai. Bo miya phuru thik rondi bo kok sa phuru nung khana, 4ta rok khana, 4ta rok bo kok sakha, sarini. 4ta khe to emergency wng thangkha, bo loge loge no ticket ma tang kha. Hwnkhe aphuru no ang kisa Maharaj sakha, hwnkhe bo sao, "Thik ase, ang thang phaigrana, borok tamo sa naigrana." Tamo chini bohno Maharaj khe belai bwkha kwlai, belai bwkha kaham. Buini kokno buino bo belai respond rwo. O bhai, ang bono nukha. Hwnkhe bo thangkha. Hwnkhe bo sao je tao malainai, tini borok most probably ang siya mote 9ta 10ta borok malaiyano. Hwnkhe boni loge chwng sakha, loge twlangdi hwnkhe bo sakha, "Ang LOP ni twlangnai." Hwnkhe LOP bo sakha, "Good, very good, kaham nangkha, LOP bo twlangdi." Hwnkhe tao tini borok LOP bai chini Maharaj Bhubaneswar o borok kok salainai. 9ta ki 10ta time wngkha na ang khnao, abo borok malainai. Malai borok detail kok sanai, tei borok chwngno feedback rohornai. At the meantime, chini meeting call khlaijak. Chwng oro 11ta somoyo chini Manikya Court o chini joto leader, block level hoite district level, nini central level, tere chini joto wing organization tongo chini, borok bai khe chwng tini meeting khainai. Chini meeting cholai tongnai. Tini obono ang saimano chini Tiprasa rok bwswk khe chwng birman chwng manwi tong. Phiyaba jora jorao ang bwkha belai tongthai wngo, ma uansogo. Chini borok rok dojjo kwrwi. Dojjo kwrwini bagwi chwng belai kheno samung chaya wng thango. Ang kaisa example loi ma saka, mepho ma saka, nini toni Nagaland. Example kaisa sago. NSCN-IM Nagaland. Ta borok tok cholai tongo. Koi bochor wngkha borok tok cholaimani? Ang kha ko prai 10 bochor kai thangkha na. 9-10 bochor. Tak tok cholai tongkho. Paiya kho. Si borok bwswk dojjo. Tok cholaimani se Nagaland rok prai 8-9 bochor thangkha. Chwng tok cholai bwswk wngkha, 1 bochor chwng ko chini tok cholaimani. Hwnkhe tini Nagaland hai borok rok, ani borok rok, taphano bo patient dojjo wngwi tong borok. Chini hwnkhe 1-2 mas hwnkhe se dojjo harang thangkha. Abo wngwi chwng success wngya. Even chini neta rok bhaino, chini Tiprasa rok asole ang onek uansuknai, gobir khe uansuknai kha ta. Chwng dojjo kwrwi ek number, chwng lub soi maya. Tini ang tangwi ma uansuk ba, chini Bikar Rangkhol, ang bono kaham ma ho. Jephano wngthung Bikar Rangkhol, chini da Jagadish Debbarma, koijon neta tong chini, neta kaham kaham. Borok ang chwrai phano nugwi phaio. Borok anchalik dol khlai tongo. Tani khlai anchalik khlai borok dojjo. Borok CPM khlai ma khamu, Congress khlai ma khamu, BJP khlai ma khamu. Borok khlaiya bole. Koijon neta tong chini, belai khe chwng bono ma respect ma khlaio, ma manego. Borok dojjo shokti. Bono chwng manainai. Phiya ba onek neta tongo dojjo kwrwi. 1 bosor tongmaya, 2 bosor tongmaya, yang waisa, yang waisa, yang waisa, yang waisa. Abono chini public rok abo buchi naiya. Aboni bagwi ang kha ko chini je chwng suffering tongmani Tripura rajyo o, chwng je bukto buging tongmani, oboni kaisa karon. Chini dojjo kwrwi, chini uansukma kwrwi. Teibo ang koinai chini leader rokni bisingo. Nwng jekono party khai di, kaham kok, nini bepar abo khai di. Kintu neta bai neta, chwng bai chwng, Tiprasa Tiprasa je salaimani, kok sitra salaimani, kok hamya salaimani, abo kaisa ang belai chajakya. Ang realize khaikha, tini omo hairok bektigoto obo kuno important kwrwi. Chini khe issue basic si. Ang tang tini Tipra Motha khaiba. Ang tang bo BJP Congress khaiba. Abo nini manthai soktani bagwi si. Oro kuno bekti important ya. Hingke chini borok hingke bektigo thanglaio besi bak. Abo belai khe chaya. Ang koinai joto party leader no koinai. Nwng CPM khaidi kaham kok, BJP khaidi kaham kok, Motha khaidi kaham kok, IPFT khaidi kaham kok. Nwng khai thangdi. Abo kunu bepar ya. Kintu chwng bai chwng, besi ba chini Tripura o nukjago omo hai. Ang to onek jaga guri bole. Mizoram, Nagaland, Manipur. Aborok borok ham hai wnglai ase. Borok party no besi important riya. Ei oro jaga bo ang kha ko chini society, chini Tipra dopha, chwng belai khe pherlai tongo bui bai. Aboni bagwi chwng dojjo ma tongnai. Tini chwng sara Tripura borok ang khobor mankha. Even baireni borok bo ano onek ani bondhu tongo, phatarni borok ni, Delhi rokni, Hyderabad rokni, Tamil Nadu rokni, even ni Maharashtra rokni ani kwbangma bondhu tongo. Ano borok kok sahokha. Jomate bubagrani omo hai borok khwnagwi sara India o kapai thangkha. Tamkhe Maharashtra to onek nok saiman boni probab tongo boni. All North East India, nini all India o boni kwbangma fan tongo, boni friend tongo. Botor khwnagwi borok wanajak kha. Obo kaisa tini important issues, bubagrani tei step namani. Abono borok belai khe wanajak kha, tei abo twi borok tabuk chinta khlai tongo. Aboni bagwi ang o ma sao, chini bisingo kwbangma chini bubagra ano boni bwkha kok kaisa sao. Bo dukhu nangjago. Tang chini borok thansa kwrwi. Tang borok chini borok bektigoto mai khailai. Ei oborok no chwng mai khanai, maya khanai. Hai khe chini Tipra Motha ba chini dopha, chini Tiprasa chwng agok thangya. Ang usang bo kok saka. Tipra hwnkhe tabok kaisa example khaijak tongo tabok. Aborok chwng uansukna dorkar. Ni nwng bari thangnai di, nwng Telangana thangdi, ni Andhra Pradesh thangdi, even Delhi, ni ayang baireo thangkhe, Nagaland thangkhe, Meghalaya thangkhe borok sajago, chwng Tripura hai tei wngliya. Borok hakhe salaio, borok meeting rogo, ang khud tongo. Norok sai mankha, ang nini omo hai kwbangma bhuktobogi wngkha. Ano borok phunuk kok sao. Waisa ang thangphuru Assam o birat gathering, obo Nagaon, Assam o. Aphuru ang obo khai tongo, TSF khai tongo. Borok sao, "Look at Mebar Jamatia." Borok condition tamo wngkha nai sai de man. Borok ha tongmani, jaga tongmani, borok desh tongmani, borokni rajyo tongmani, ta borok mane twi thangkha. We have to learn example from Jamatia isao. Chwngno nanai se borok kok sao. Chwng tei Tripura hai wngna muchungliya. Tripura rajyo hai chwng wngna muchungliya. Chwng swrwngna nangnai, chwng khasina nangnai hinwi se chwngno phunugwi se borok lecture rwo. Obo hai chwng khaijago. Belai lachima singsa. We don't want to be second Tripura, hai sao borok. Nagaland borok rok, Meghalaya ni borok rok, even in Delhi ni borok rok bai sao. O jora o poito chini borok rok tak phano chwng khasiya. Boni bagwi ang omono koinai, bubagra samung kaham khai tongo. Tini bo kok salainai Bhubaneswar o, bo chwngno feedback rwnai. Hwnkhe ang khako o jora o right time, right situation, election nai tong Lok Sabha. Lok Sabha jephano phaithung, Congress phai tong, BJP phai tong, abo important ya. Chini important khe chwng, chini manthai sokthai, chini constitutional right, abo chwng mana nang hai se. Chini anchal dol ni nature obono. Chwng BJP ni birodhi bo thangya, Congress ni birodhi bo thangya. Tamo khe chini manthai, bo party, bo dol chini uporo serious khai. Abo chwng nai nango. BJP khai khe chwng BJP no support khainai. Congress khe chwng Congress support khainai. Chini Tipra Motha anchalik dol. Su Tipra Motha ya, je anchalik dol ni nature obono. Chwng nugwi tongo anchalik dol ni nature wngkhai chini society ni bagwi, chini local issues. Chini important khe chini local issues. Nwng to tei BJP khaidi, Congress khaidi, local issue no boro important rwmaya. Boro national issue wng thango. Abo different. Chini anchalik dol khaimani, regional party khaimani, hwnkhe chwng chini first priority hwnkhe chini local issues. Chini local issue no chwng implement ma khainai. Nwng national party khaidi, nini local issue no nwng pogwi ma thangnai. Obo different. Kintu chini borok abono bujiya. Ang onek bar kok ma sao. Chini Tipra dophani borok ma sao. Chini borok kwbangma bujiya tongo. Twma buddhijibi, twma kormochari, twma sadharon borok, chini youth, parani borok rok, chini Tiprasa rok. Tak phano rajniti no bujiya kho. Salaio chwngno ni chini borok rok. Tam osohai chini borok, osohai gorib ni bagwi chwngno borok phemlogo, chwngno borok thokeo. Onek salai ang khna kha bwle onek salaio. Chwng BJP khaina nangnai, Congress khaina nangnai, hwnkhe se chini dopha mukti mannai, chwng unnoti develop wngnai, chwng chakri mannai, chwng nok tang rijaknai, hai sok chwng mannai. Abagwi chwng Congress khaina nango, BJP khaina nango hwnwi, CPM khaina nango hwnwi chwng bujokjago. Hwnkhe parani borok abono o hai da uansuk lai borok. Ang BJP khai khe se ang nok rok tang rijaknai, chakri mannai, Congress khai khe se ang hai mannai, nini Motha khaiwi ba IPFT khai manglak. Ei om hai khe chini sadharon borok rok bwkha ulta wngwi thango. Abo Sir, tei kaisa swngmung. Tabuk burning issue wngwi tongmani, wak rok tiyar khaisidi chanani jora sokphaikha. TTC no, special TTC no twiwi. O TTC abo IPFT rok se puila khaimani, yang Jonojati Morcha wngkha chwng se khaimani. Abo Tripura o bill pass khai parliament o simi se baki tongsio. Joto draft complete tai 10%. O TTC no no Tipra Motha tubui phaiwi, hai hai public ni mileage nana nai tong je social media rok viral wng tongmani. Tipra Motha ni demand hwnkhe tabuk constitutional solution na o TTC o do tong, kisa lukurok sai mano muchungo. Chini demand khe broad, specific ya. Constitution solution, constitution tam tong ba? Jeda constitution matai tong, abo ma rwnai. Constitution o tam swijak tong, chini bagwi. Aro to swijak tong, nini kwbangma swijak tongo. Nini Article 2, 3 tongo. Hwnkhe Article 144A tongo. Hwnkhe ada kwbangma dhara tongo. Abo to tabuk tok ni bising cholanai. TTC hwndi tam hwndi, abo to part of the OBC constitution si, kintu TTC mama bai bo chwng success wngya, chini fulfill wngya. Chwng abono salaio, chwng to nok saimano chini expert kwbangma tongo chini, even Delhi o chini ukil tongo, chwng chini ukil romjak, ang onek bai malaikha. Constitution solution sakha hwnkhe chwng broad sen thangmano. Jokhon talk chole phro, draft chole phro, chwng draft rok yaphajak. Hwnkhe obono bujiya, sabo tobo, sabo tobo ya, abo kon important ya. Ang sana muchungo, thik ase, TTC chwng oro hokha, abo to Jonojati Morcha ni election manifesto tongmani, nwng saimano. Jonojati Morcha ni election manifesto chwng nukha, Direct fund, hai tei tisa. Hwnkhe abo to borok, aborok kok saliya. Borok just so, borok sai rikha, Janajatiya Morcha rok haino, haino, haino. Jokhon tei ang IPFT tongphuru, chwng cabinet pass khe rohorkha, TTC hai, abo dara tei chwng abo rohorkha. Kintu abo tabuk thwi tong le. Do nwng sala, nwng BJP, thik ase. Tabuk chini Maharaj no ang khe obono chwng saima khe, borok khe belai kok kaham sana mung hamano. Chwngno saya deba, mane 90 days bising rwnai hinwi. Chini high level committee report rwnai hinwi. Aro bo TTC tong ble. Hwnkhe abo to chwng saya, borok no sao. Ro tabuk nwng Maharaj bwkha to kwlai bwla ang sa pan, puila sakha ble. Amit Shah ni sakha ble, chwng rinai hinwi. Hwnkhe Amit Shah sao hwnkhe to, bo tongthok thang ble chwng. Kok hai deba. Omo to Maharaj saya. Maharaj sajak se bo sao. Hwnkhe tongkha te Maharaj sajak khe ba, borok kotor kok samani ba. Even chini mukhyamantri Manik Saha, bo lecture khe ble waisa, TTC wng sinai hinwi, nok khel de khlai. Manik Saha je khud sajak, meeting o bason rwjak bo, Tripura o TTC wng thang sinai. Taratari TTC wng thang sinai, bo sable. Tak TTC bai je agreement khaina nai tongmani, abo bwswk khe lai sa. Abo same do, bahai. Abo same klai ya, same klai sok ya. Tamo khe ba, chwng tabuk constitutional resolution chwng naio je Tripura rajyo o bo ain ma khiklai kha hwnkhe chini bang permanent solution wngnai. Abo chwng naio. TTC o aro land power tongba, abo manai nai.